Эцу кепара Юсуп-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, харцо кхуллу тӀе, и волчу хенахь хилла волу паччахьий, хьукмийций цо Ӏийра аьлла. Иза бакъ дац. Цкъа делахь а диъна ду и паччахь ша ийман диллина хилла вара аьлла. Амма иштта и делахь а, дацахь а, Юсуп-пайхамара, Ӏалайхиссалам, шен ваша схьаэцначу хенахь а, цо хьукам дира эцу шен вешин тӀехь а, шен дега Якъубе, Ӏалайхиссалам, доьссина долчу шариӀатца. Аьлча Юсуп-пайхамара, Ӏалайхиссалам, хьукам дира муьлха хьукмаца? Церан пачхьалкхийн хьукмийций хьукам дира цо шен вешин тӀехь? Цо хӀума лачкъийна аьлла, тӀоьрмиг чуьра хьаяьккхина, хӀума кхаба хьаяьккхинера. Я шарӀица Дала доссийна долчу хьукам дира цо? Жоп хьуна иштта ду хьуна. Юсуп-пайхамара, Ӏалайхиссалам, шен вешин тӀехь хьукам дира хьуна, шен дега Якъуб-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долчу шарӀаца. Цо хӀун гойту? Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьаллиг цхьа керстанийн хьукмица хьукам дина ца хилар. ХӀунда и керстаналла долун де. Ткъа пайхамаро и тайпа хӀума дойла яц. Иза цунна тӀекхуьуш цӀе ю. Цу кепара массо а пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, муххале дуьхьал хилла бу муьлхха хьукманна АллахӀан доцург. Цундела, амма таханлерчу дийнахь аьлча, хӀара мегаш дац, иза мегаш дац, демократи мегаш яц, и керстаналла доьлча хьох цец буьйлу. ХӀунда буьйлу уьш цец? И бакъдерг олуш берш я байъина бу, я чубоьхкина бу, иштта кхидӀа а. Ва я Нохчийчуьра эзаршкахьа Ӏелам нах байъина, хьелашхула чекхбохуш, чӀерашна баийна, акхарошна баийна, тоьпаш йитина, хьалаихкина, чубоьхкина, лара йоцуш, доь доцуш. Цо хӀун гойту? ТӀаккха хьуна мичара хуур ду бакъдерг? Ткъа бисинчара, бохкабеллачара даиман харцдерг дуьйцу. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь: «إن الإسلام بدأ غريبا», ислам дин хьадийна цкъа а ца хилча санна. Цундела муха боху цара: «أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب», ма боху цара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Дела цхьаъ ву, цуьнга бен ма деха, цуьнга бен ма кхайкхалаш. И хӀун ду ахь дуьйцург?» боху цара. Тхан инзаре шорта делой бу, хӀинца хьо хьа а веана, ахь цхьа дела веш ву. Ахь цхьа дела бен вац, цхьана деле бен ма кхайкха бах, ма тамашийна хӀума ду ахь дуьйцург, боху цара. Аьлчи: «إن الإسلام بدأ غريبا», ислам дин керла хӀума долуш санна хьадеана, цецбевлла уьш. Амма шайн да ИбрахӀим ву олуш дара цара. Ткъа ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла, Къуръан чу хьадуьйцуш ма ду? Цхьана деле деха, цхьана деле кхайкха, цхьана Далла тӀе товш, цхьана Делан хьукам ду бохуш къамел ма дина цо. Хан дӀаяьлла, эзаршкахь шераш дӀадевлла, царна дицделла шайн дас аьлларг. Царна дагахь хууш ерг цхьа цӀе ю. ИбрахӀим аьлла, Ӏалайхиссалам, цхьа цӀе дагахь хаьа царна. ИсмаӀил аьлла, Ӏалайхиссалам, цхьа цӀе дагахь хаьа царна. Амма цаьршимма хӀун лелийна, хӀун дийцина, и хаа а ца хаьа царна. ХӀунда? Цара и дицдина дела. Ӏелам нах дӀабевлла. Ткъа таханлерчу дийнахь Ӏелам нах байъанна, бохкабелла шен бен бац. Бакъдерг олуш верг вайна хаьа цунна хӀун до. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь хилларг таханлернахь дерг цхьатерра ду. Ислам дин керла хӀума долуш санна ду. Ахь дийцича, Дала и бакъ аьлла, хьох цецвуьйлу. Ахь хьалхалерчара аьлларг ма ца бах, хьо тамашийна хӀумаш дуьйцуш ву. Ткъа мичара ду дуьйцуш долу? ХӀара жайна 1200 шо хьалха яздина жайна ма ду хӀара. 1200 шо хьалха яздина жайна боху ду хаьий хьуна? Ал-Ибанатул Кубра хӀара жайна вай доьшуш долу, кхуьнан 1200 шо хан ю. Керла хӀума хуьлу и тӀаккха? А? Керла хӀума ма дац иза. Доьшуш да вац, дӀадуьйцуш да вац. Цундела ду-кх и керла хӀума. Ду керла, хӀунда аьлча хьуна и доьшуш да ца хилла дела. Валлахи, дан хир дац хьуна керла хӀума хӀора шарахь, хӀора дийнахь дуьйцуш хиллехьара. Цу хенахь варадех дуьйна дӀа цхьа дуьйцуш хиллехьара, керла хӀума хир дацара. Керла хӀума ду ца дийцина дела, я дийцинарг вийна дела.